Ons lëtzebuergesch Coursen, déi, déi wuessen a wuessen a wuessen. Dat heescht, mir hu vun 2008, wann een d'Chiffere kuckt, vum ganze Joer 2008 a vum ganze Joer 2009 hu mer en Zouwuess vun 30 Prozent. Ech denken, dat ass och bedéngt duerch déi Mesuren, déi d'Lëtzebuerger Regierung geholl huet, wéi zum Beispill de Congé linguistique, wéi awer och d'Acquisitioun vun der Lëtzebuerger Nationalitéit mam Sproochentest Lëtzebuergesch. Mir hunn am Lëtzebuergeschen hu mer Cours généraux, mee mir hunn awer och Konversatiounscoursen. Mir hunn och am Lëtzebuergeschen En Orthographiescours, deen ass dann schonn éischter geduecht fir Leit, déi d'Lëtzebuergescht beherrschen, souguer fir Lëtzebuerger geduecht. A mir hunn awer och, wat mer nennen den Certificat Lëtzebuerger Sprooch a Kultur. Well ech schaffen, an et ass wichteg d'Läit ze verstoen, an ech wunnen hei zënter 8 Jor, bal 8 Jor, jo, an ech wëllen, jo, Lëtzebuergesch kënnen schwätzen an och méi Vocabulaire ze kréien an alles verbesseren. Ech fënne esou normal, dat ass eng Formule vun Integratioun och. Et sinn ëmmer méi Auslänner, déi Lëtzebuergesch léieren. Et si méi Auslänner, déi sech de lëtzebuergeschen Exame stellen. Mee op déi aner Manéier, wann een dann awer d'Chifferen hëlt vum Educatiounsministère, zu deem mir jo och gehéieren, da gesäit een awer och, datt ëmmer manner Kanner Lëtzebuergesch als Mammesprooch hunn, an dat muss een da schonn e bësselchen nodenklech maachen, well do freet ee sech, Wéi gesäit d'Zukunft vun där Sprooch aus? An ech mengen, datt mer do de Moment keng allgemenggülteg Äntwert hunn. Meng éischt Grond ass d'Famill ze verstoen, well ech sinn mat Lëtzebuerger bestuet bestuet an ech wéll méi lëtzebuergesch Kultur wëssen an jo ouni Sproochkenntnis kann een net ganz wohl fühlen, well een kenn net matenee schwätzen an jo. Do gi jo awer och Efforte gemaach fir datt méi Leit Lëtzebuergesch léieren. Bon, ech denke wou och nach misst en Effort gemaach ginn, dat ass an der Vente, well do kinnte menger Meenung no och ons Frontalieren awer sech Grondkenntnesser vum Lëtzebuergeschen uneegnen an och vläicht op de Lëtzebuerger Consommateur duergoen, andeems dann se effektiv, wann de Lëtzebuerger no zwee Croissanten oder no enger Baguette freet, dann awer och déi Zuele verstinn. Also ech mengen, et muss am Fong geholl esou ginn, datt deen ee versteet, wat deen anere seet, an net, datt nëmmen deen ee fuerdert. Ech mengen, datt datt dat eppes ass, wat d'Lëtzebuerger frustréiert, wann an engem Buttek einfach gesot gëtt, Français, s'il vous, eventuell nach s'il vous plaît hannendrun.